What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. Oke, what's up, dunsanak kasadonyo, basobok jo den baliak, yo, Denai Daimuih. Kini den lah bagabuang baliak jo channel Oktrison, eh. Tapi ado nan ka disampaian ciek. Mungkin ko yo paralu harus nan disampaian ciek ko. Aden sabananyo ndak bisa malanjuikan lai mungkin, eh. Cuman den ka mintak pamit jo Oktrison Channel ko, karano lah banyak berbagai hal yang den dapek di dalam bergabung jo Oktrison Channel ko. Yang paling berkesan dek den yang tampil salamo den bergabung jo Oktrison Channel ko, manjadi amak-amak. Eh, ganteng nak amak ko lai ha. Andeh, ganteng anak ko ni. Iyo. Anak ganteng si yo, iko yo gendong samo urang, gendong samo urang. Eh, jan gendong mak urang dak? Baa tu ni? Muko urang luntur. Andeh, luntur muko den kecek sangko den ni tu pakai Vaseline muko den ko. Alah, yo lah parah ni. Jadi nan SMA. Den lulus kini ko, oi, rumah. Lulus den kini ko, ha. Nampak den lulus kini. Cek. Eh, udah lulus kini, ha. Eh, nampak kan? Lah lulus sudah tu. Keren dah kini ko. Weh, tak boleh dah lama karajo ko. Wah, ni dia tarimo cita udah anak, ha. Karajo dah leh ko. Kebetulan nak jomblo mah dah. Samo bana, kan? Samo dah bisa. Tu lai ka diak tarimo dah. Lai tarimo bana, kebetulan nak jomblo dah. Lah lamo lah jomblo mah. Bisa tu dah pinang kan. Kan itu lah. Itu. Bah, yo bana kali tarimo dah. Tarimo bana dah. Serius ko? Tarimo yo bana. Wah, keren dah kini mah. Lah lulus mah. Mantap kan? Mantap, mantap, mantap. Ande, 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 di siko anak den kironyo yo. Sia lo ko? Lah den suruah lulus tu pulang dulu, ko mangang di siko. Kuliah lu nak bacewek tu lah jaleh dah. Lai, wak, lai. Iko cek lai gata pulo. Anak amak tu bagata ka awak. Yo, yo, sabana, sabana gata, yo, yo, bana asli gata, yo. Lah pulang, lai pulang. Anak amak tu bagata ka awak. Alah. Katigonyo ko yang paliang parah. Paliang parah bana. Rambuik den sampai dicukang. Alah. Eh, ni tukang bakeh dah ko. Ah, lai dah. Mungkin tu nak tu, ko lah tu tampek duduak awak. Mungkin tu den nak, den bukak guntiang rambuik. Ni ado waktu dah? Deh, waktu sana nak tu gini dah, tapi ya, nak tibo dah, nak guntiang rambuik. Lai dah. Yo dah. Waduh, tu. Ah, di banda ko dah, buliah ajo duduak. Mode artis dah. Yang mode artis. Luar nagari. Dulu di kana-kana, mode David Beckham. Ah, mantap juo dah. Mode itu kali guntiang. Ah, adih. Dah pasti ko partamo kali. Wah. Eh, dah pasti se lah, itu kaco namo dah. Iyolah. Bisa dah bacamin ni. Ah, tu se lai. Ni mah, cak dia. Biaso cak main gadang dah. Oh, nak main dah. Ko versi terbaru dah dari guntiang rambuik tu. Ah, iyolah. Jadi kalau model tu, nampak wajah uda. Kan nampak wajah uda. Dah buka topeng dah buliah tu. Capek lah dah. Susah dia. Oh, uda kan ngecek tu ka guntiang rambuik tu. Ngecek, ngecek lalu. Den tungguan lah. Dah, dah, dah. Ah, uda guntiang dia ya? Dia, dia. Wah, beda rambuik uda. Woi, kok manga tu dah? Woi. Ha? Kok manga? Eh, talewat je dah. Dah. Kok buat siko ah? Dah, macam tu, palu dari bawah. Serius dah? Serius lah, cak ko dah. Lai, lai. Jan, jan lah. Kayo je lah dah jawab. Wah, kemudian lu deh. Eh, eh, kau bunuh lah nampak. Lelok dah. Tenang sajo dah. Dah, ni ko harus dikabek tu dah. Uda kanai rambuik uda di situ ko. Iko ampia ka mati. Duk tungau uda ko. Tapi lah suruah diam tu dah boyang ngecek. Eh, iyo. Tanang sajo uda, picayo sajo uda jo. Mati dunia serta tu. Tanang sajo. Batanang se lah. Iyolah. Jangan lamo deh. Mau ping den tadi. Opet. Ah, ko guntiang rambuik gaul dah. Tahu den jo guntiang nyo, openg den. Openg dah. Ko lai ka bisa lo dah. Ah, picayo je lo dah. Pilih dah lah. Pinggang dah lulur gile. Yo, bawik-bawik udah lah lungga sado, apa taguk lu. Baru guntiang rambuik. Eh. Sakik badan ni udah. Indak, indak. Ko bawik udah lah lungga, ni, ah. Bawik pinggang udah lah lungga. Ah. Geser dah ka balakang. Ah. Jadi tanang-tanang dah. Ko den lo nak masuak banda ko. Di modea ka dibuek lah. Tapi makeup lah. Tapi makeup. Sudah pangalam juga. Sampiang dah, nak tangah dah. Oh, ka sampiang. Sampiang ado ko. Tangah rambuik. Iko. Mano kareh nak rambuik ko dah? Ah, bagi ko, rinso. Yo lah. Wah, iko nan taban, tangah dah. Tanggal baru ni, bro. Ya, senang tu dah. Sudah ya. Udah pangaram buik den tu. Sanang dah. Dak, den buek-buek je, wak, golak. Buek golak, solak je, golak. Nah. Buek je, wak, golak, nah. Salam dah. Lah sepak den dah. Kahar. Wah. Lah sepak den. Bagi lu. Dak, tu alun salasai dah. Udah. Ah, iyolah. Gagah rambuiknyo model itu tu. Alun salasai lah pai. Ah, gagah rambuik dia tu. Nanti basian yang lain eh. Sia korban yang lain. Ado nan mintak guntiang rambuik model tu. Ko dek demi YouTube ah, tikam rambuik den suok lah. Tapi den enjoy. Ah, cuman ndak bitu doh. Den nyo maaf sebesar-besar den pada fans den eh. Di ma pun barado, dunia gaib, dunia nyato, dunia binatang. Ha, den minta maaf, pamit, pamit. Dak cocok den doh. Abak ade malawak. Mudiko, mudiko. Dak je lucu. Dak pandai den. Jadi, mohon maaf, minta besar sebesar-besarnyo kepada kru editingnyo, tah sia namo dak tahu den tu eh. Kameramennyo ndak lo tahu den tu eh. Tapi den ingek-ingek hadiah anda Rizky. Editing ko ndak paralu bana sabuik tu. Ngecek je urang tu nyo. Ha, iyolah dunsanak. Pamit sebesarnyo. What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Baliak liak jo channel den, Okrison Channel yo. Den ka mambahas saketek tentang Daimoy. Sabanta ko di awal minik partamo nyo manyatakan pamit. Nyo pamit. Sedih den gitu. Alah, kelanjutannyo emang sedih den gitu kan, yo. Walaupun baa ka baa nyo sadang baraja komedi tu, dan tibo-tibo nyo lah manyatakan pamit. Dan lah lucunyo rasonyo dek den nyo harus mambuek video pamit gitu kan, padahal subscribe den cuma 126, view den ndak pernah banyak doh gitu kan. Sempatnyo mangecek pamit model channel den lah gadang se gitu kan, tapi bah itu permintaannyo, tapaso den mangabulkan yo, soalnyo itu nyo pengennyo video terakhirnyo model itu supayo urang tahu inyo lo pamit gitu. Ndak ado masalah aa jo Oktriswan Channel tu. Oke, den setujui. Tapi sedih. Tapi tambah bahagia den gitu. Dan mudah-mudahan tanpa Daimo mungkin view den lai, mudah-mudahan view den tambah melonjak kateh. Ya, semenjak dari Daimo, awal-awal lai mantap. Yang kaduo, tambah nurun, tambah nurun, tambah nurun sampai view-nyo 14 kali ditonton salamo 2 minggu antah sabulan gitu. Parah. Parah anjai bana. Anjai bana, parah anjai bana. Ya, baa lai. Nyo mungkin ngeceknyo pamit, nyo mungkin ado karajo, dan kaduonyo ngecek ka den. Yo, nyo emang ndak cocok jadi, yo, baa lai gitu. Inyo lah mancubo malucu keceknyo, inyo ndak jo lucu kecek urang doh. Jadi lah dulu stuck di dalam pikirannyo tu lah buntu gitu kan. Jadi inyo manyatakan pamit itulah mungkin lah patah hatinyo lah malawak kecek urang, tapi kecek urang inyo ndak jo lawak doh. Dan yo ndak lo. Padahal di Oktriswan Channel tu ko, Daimo ko nan paliang lawak rasonyo dek den tu. Antah ko urang lain ndak tahu doh itu. Den mancaliak Daimo ko raso-raso mancaliak Mak Ipin katiko mudo den gitu. Cuman yo dipoles saketek ajo lah gitu kan, tapi inyo ndak mau basaba, yo mungkin yo keceknyo inyo ndak cocok jadi artis YouTube gitu kan, ndak cocok inyo jadi YouTuber tu, kada baa lai gitu lah, patah hatinyo, asalkan jan gantuang diri se nyo gitu kan. Itu pasan den nyo gitu. Dan mudah-mudahan Daimo lapeh dari Oktriswan Channel ko, mudah-mudahan konten kreator Payakumbuh nan lain, yo mah tahu pengen maambiak Daimo, yo, dan lebih bahagia dan gitu, lai tereksplor jo gitu kan, bahagia jo Daimo dinyo bisa main di YouTube yang lain gitu. Yo, mungkin konten kreator yang lain bersedia gitu, dan kami pun ndak ado masalah ado gitu, karena sabananyo ndak paralu lah dibuek video model iko gitu. Soalnyo nan model Atta jo Ricis lo den ka ngecek pamit gitu, tapi baa permintaan Daimo, tapaso den apon ko amanah lo dari inyo, inyo nan pengen gitu. Harus ado videonyo terakhir di menyatakan pamit di Oktriswan Channel, oke, dan itu, dan udah. Dan saya nggak pernah ada masalah dari inyo, ya mungkin rambuiknyo lah cukam-cukam dek den gitu kan, lah rela-rela nyo jadi amak-amak gitu kan. Antah kini lah pernah mangkal nyo, den ndak tahu doh gitu. Soalnyo nyo ndak ado datang doh, baru kini ko yang sempat buek video nyo menyatakan nyo pamit tu gitu. Sok tu ado sok tu. Sedih bang. Tapi den bahagia gitu, den bahagia. Dan mudah-mudahan channel den ko makin di-subscribe dan di-subscribe, ya, subscribe gitu. Dan den minta maaf jo fans Daimo itu, inyo nan mangecek pamit den. Den sabana ndak setuju den untuak dibuek video pamit ko doh. Malu den sabananyo, malu den. Yo, subscribe den 125, 126, view den 1000 nan paliang banyak, yo. Bali Surya sabatang se nambah den 1000 lai gitu kan. Ko minta-minta pamit yo, tapi bialah. Ibo awak jo Daimo, tapi inyo pengennyo model itu kan, nah, jadi, yo, mungkin di lain waktu awak sambuang liak di sanak, yo, mungkin den mancari konten yang lain, yo, beko mungkin selain komedi, Mungkin otak kariang lah yang ka den anjikan deh, mungkin otak kariang jo konten kreator Payakumbuah lain gitu, atau jo pengusaha-pengusaha kafe di Payakumbuah atau baa gitu, dan doaan ajo lah. Dan jan lupo subscribe, like, dan share sabanyak-banyaknyo, karena Damu pengen pamit. Tu hashtag-nyo situ, hashtag-nyo Damu pengen pamit.